Risa, boleh binakan rom, boleh binakan anong ito kani, boleh binakan tili, boleh binakan bunuelena. Boleh binaka. Boleh binakan ni, boleh binakan talaga na nito ito kani na bola mata. Bikya ni nando kamureto na nito nduin ro ni pepa ni bisnesi manda o tornongan ngo mo ba ni binakatakina na kalo na solieti kwento atala na opportunity ngo bikito meron kito maindambe kamay be wasi italiani me bakanga kito sando bakay dorti kumay ena be madha be bula ken be ampaksawti tingkat tolo tiko ni singa ni bulo January nasa ni buru-burunggo sa totoo sarti ko na tos ni ngona kilani sa atin kabati ko ni singa may biti be mama talitunggo na bulo January ni kuwa kito nanuman na ito kani me kito may beba kararamata kita lit kayani beba kana numitiko na bukun ni dua na sasanga na bukun ni tukut-tukun ni dua ng bisinisi kakito reda kakito nanumatalanga ni binaka menta mendikeba keba kaya ngay rausar ni torne kala menta sa tike buna nanonda sanando makasara iya kito na ba madala kito mantang iliu unang ito na ba madala kito yani ke bakambia kay soer nang kay sema ti kumay bakandu na nitundin ro ni pepa so may sarsar ti kumay o siya ni gay reda bakandu indo be kito me kito na ba matate kito mandangayan ni nabono kito ba kay tiko kina pati kinantende muna kito karabat kito ng business ko natikbuti nga ni beyaw na idang ko nga ulia o ngwana ni nabuni mo na berata telebu basta lang ay telebu na korsa kasa o endo o bakawati rwete kono ko soli o zakazaka tiko ikeba ka giba o se tiko zakazaka na bagkaroon ng dolbo sa chinkabitu may kapit ko manong go zakabit na zakazaka o zakazaka talaga may biti tinibakadab na bat ni ber yung alamike ni kuwa sa may garabat tin ko endo ng business Vivian mo na liba may bakit ko man ng bagkaroon ng dolbo sa bulkarwa business ko reda wasotabi ko na mo na liba wasi may biya wendo na maramatina siya ni maramay to okay marama nga ni bono bakit tiko nang ko nananay talano bata kaya nanong kundi kaya ba na beka sa rawata nang bulay sa ambula takiko baka wasib ng bulang alala sa rawata to yung kita sa bukali na lamang kung baleta niya nakatalangaw ng reba to si undo pinakatalo to ay me rawata ng bulang alala maniutoro kinanay kalaw may hindi kaya ng business ko yata nangauna may sa kala sa ranilama ni abang lama sa may karuto ni abang go sa buturo rotong ko lama ko sa vivi ko tungkol na ng business vivi na mo na liba vivi talaga na be say buro to ko yo klasa kambak nga may be yan kuwa usano sila sar nang onong ko be tilin si aliti ko bunuay man bang madalatik pa etastikan binakabakalya bulia ni bola binaka ni mata binaka may na singa binaka endaye pagka satu kuno lia dahil na singa moniti January katin katol singa satu kun talangaw ka sa totolo sarati ko na diliningaw na yo kandi na todo ko bekem ni nando ba muretu may nanron pepa itolongo ni bola binaka bekem ni nangata ko soba na be bakararamata ki ngo na ngaw na sarngango ni mata binaka may bekem ni nangay laki reday mur na be bakararamata ki na be na bukungan ni loloma mi kito wasieti ko ni ndona kani kito reida ni roti kito roti kanda baka binaka ni bola binaka wikem ni na senga radio bakandua o yung nga ili na tambu wendo na marama ni rewa au pasu ilo mai viti anu totoka iyo balau watula mai viti may baka tobole itu ndona bulango ya Amerika au sama izaka tiko baka caregiver na singa binaka endai yo baka binaka taka baka lebu ni bulang-bulang binaka tiko ng bula raw biyao mo may semati au talibiro na maramango na singa binaka endai na buku ni may didbak business na mo na liba-liba au baka tiko ngo i California i Amerika au bebe baka ndai nga na buku ni business ngo bekem ni na siya loma roti ko Perché muni na sebati tingati ko kandi na ng business ko.
Ngoi sini scam. Ngoi sini dona bisnisi sa didi bakituna online merba lengai kina ibunga na tamatar mai pakanga takatuki na bakatondo dona non relabo yo na bisnis kita didi bakatingo bakaki na beir na leo ibunga na ito okay. Era sa tiko iloma ngo kandi na bisnis ngo iko mai rawata talangaki na beika leleo. Kyo iko endua o wata kikito. Ondo sasanga tiko mbeka. O sa tiko na nomu daka na singa binaka endai. Sa chiko raungor na endua na ibure-bure. Binaka bakale. We chiko talengo endua na ka. Ikoran mai vidi baka toka mero mai vidi bata tiko bata ke na. Daka iko vidi baka tiko ngori. Ikoron mero bata kina na beika kito baka toka tiko mbeka sekenda. Ndo binakata bakale. Unang bulang alala. Baka ilam. Sengangania no may rota talaga mo no mumbulang alala ni no mungona ole wai ko bataki ko le wana bono mo chikokin sinindo na kae tarubiko ilomango ana buna levo kita unto na numakina na bengauna me kita be bakarara mataki ani veke muni bataki kita ure da sale le busaro ke muni na sa do baka mumuri tumai o kila ni sa lele wikem ni sa bakawaya wendo sa chikola mangos ta baki rua bakadati kong kono bula anong tiko ilo me sabung kasar sa baka mumuri tiko mai yo na buku ngani rerembeka na buku ni loma tartaro na nila wakita kimbeka ilo mango sengai kanji na bisnis ngo ni odur mai kina iko na mai bukei iko na mai rawa kalle butalenga ilo mango na buku ni bebu ke etiko lamango yo na bisnis ngo be kemni na right ko mai be kemni na baka mureti men kare baka tapa na bisnis ngori en kare sartula na mona liba ngai me chunga be ko ngana na so another one go na wifi connection data baka mai nonta iko ron karaba na bisnis ngo men kare bilaw ko bini bola mata bina YouTube Instagram kenabe ka bunga itungo entando baka ngata ka baka bungo baka ngati na baka bunga sarangan na talibon. Niko sana ingay wala mo na ida na mo training na baka ngati na laptop. Yan ichiko biko na talibon baka bunga bika ni okenta kedi santa baka talibon tu. En karabi sartu ngai kya na business ngo. Anga na baka madala laila ube pa madalta kay na buko ni business ngo ba madalta kay otikina. Sa akin limbang ngayali. Pinak. Navalevo antili nairanga mai California ni paronga tiko mai vikemo ni naturanga marama na business ngo ni ndoronga tiko kito kai tiko ni Vivian bese bro todo ko it is a global business kito ni toka ni kito baka business kito biwasi tiko ni ngoni kuwa au tiko ni ngoi Canada tiko mai antili mai ke America tiko mai bunoile na mai nanda ndaraka kana maro tiko intarere tiko kalio le na ngone te okay senga wala ngani ngone te okay ira saranga na tiko mai nonda ersa torre tiko mai ne kala merra teke bona nanra be business ya bina vale bo relala mate te ke bina kana sema tiko mai my sister bola binaka bi kem ni telanga na sarsar tiko mai ira ni bita to mai na bonno ni sema tiko mai kena merra ni kitombo kelata le tanga na marama kito baita bitiko ni kona sala ngano go be bono ilana ni be madala teko nga pala kaleka nakabuniwai nakabale bulia vinakabale wantili nimbula binaka na nitu tokani ni sema tiko mai na singa binaka ni kwa vinakabale unando ba murikito na idangu nga olena koto wasa au tiko ngai ningo isuba au takap tiko na business ngo as a side hustle na ngonongo lakini sia takap na full time takap ba bunuwai na Bunuwai and International University. And Mongoya ulidu tiko ni rasa sarita chungana ngone o maruta kung may pamandro to kala mo tokani para manti bataki lia nikito may bibarara matektalani na singini ko maramani ngau au basuite levo kau bati ko ngone ngusul sole tol na dorbo andona dorbo tol ngone lewa and kito maruta kasanga na nito metakap tiko na business ko sa tolo tiko tingo tolo na baki no kumadi baki tiko na business iyo ndo se vale lo singa ndina ni sa tolo na baki no mai au mai vengo vale kala kana be ndo na baki ono na gula ang ko may active to na baki sa baki 2023 na December
o sangue me daka bakina va mo active baleta na tobi mate au avengu talanga na ngona ni covid avengu na nungu daka baka isobe lemo bekenda iviti au babi ni binakataka ni umay duro matundo na business hindi na ni ngona gyado kina covid ya au satiko ti na lom ni business ngo so may bukiya utaltik nga na business ngo ora bukiya ira na nungu business partners ratik may babalangi na ngoni sing sud ndone satiko na ngoni sing sud na ngoni batawas batan ito tarati ko nito ibol ni vengu na bulan November arto bibu ke main nangoni sing sudu arto nanonggo mento kinando tal nanoni tokani dina ni senga ni kito vikilai iyo ni kito samay tiki ni business siguro kila na bikaya do biao nanggo to be mate ro sabe nakata meu buki o mai balete mero ni totolo talanga nanonggo tarana nonggo na bikaya bolia enalom ni business singo pero ni buki talanga nanonggo to be mate dina ni o may vengo balay ana business singo bakando se balebu o ko na singrawando mendavo no da business to ke do kunito during mendavo na business singo isang di na may vengo ya na 1 year 6 months au singraw ni quit au pause au sa singraw nga ni quit baleta na be kalele sa may redo kito no ni business singo asa singraw sarang kini be na lesu talmai I have to come back and do this business baleta ni kilani na besu takan ng gumbula besu takan rotong bula matubale so o sa waseti mo na bagsaw ti sa tipsar na nung sa confirm ti ko me karuni semester mo sa valelita kana nung yawe so we can muni na sarsar ti ko ay nga na singikuan na be kami baletiaw o kilani na baong ti kenda balebu menda druma mai menda may tikmo nang business mera weekend menda bula sautu bula binaka biso nonton bula bula nangon nonton bula andun tua ra weekend menda valita kana nda yawa menda sa may vaka karay na beka tutale bimbi talengay na nonton bula because lebu na ngona kenda na numa me sa bimbi tu ngano nda daka senga there's more to life that there our children our family our village our community they also need us kaya na singa bana ni ko kito may tiki ni kito sanga bando ni mude me kito na may biwa safety ko na bengo na keve member letter na business ngo pinakabaliw pinakalia na valebo Unway lena nakvekem na varong ti kumay da ronga de ti ko na nanay talano unway da kilabe na kanyo na unway era ken raisau na so binaka era tarato yo se tiko ngabi ko ya na bakasanggarati ko yang dua tali na burbure sa dondon mesan na bosa tiko weekend ya antarong tal tinga no waseti ko na tumate tukono kinabalele yo ko na pamadala tiko business ngo nangono sa tike buna kina ko ni singira bondo ninda dina niya may vengo tu bakalay ano buko ni tu mate taray ko ya embula binakatunga na business embula binakatunga ng business kana karua rara ni may ngarabat tal baleta niya ko ero niya ngarabat nga may bal siya nindo na dakadakang bimbi mo dakabakin ano bang atakati ko nga nanomo bakasama ano bang atakati nga nanomo talibon batake nanomo laptop kami sa ati ko nga nanomo internet connection sa ko isar nga au ridati ko na baka sa matrati ko na bikara ridati ko na news na kaya na mona liban da ridati ko na news na TV and kilabi na katu na wildfire tara na bono lebo LA klari se lakati ko bangango sa napakadava lebo da kaba au ridati ko nga na kunro nile ni bonua na Facebook may nonda en buku ni bera ni beso mi ko azurte na mata sawati sabati ngonto kenta misanda andondo no menta sa sanda buli mai na be kanta reda ba buli tikenda tiko sombe ka bikenda esenga ni yado bikendo yo manta o tiko ngona bono tiko kina lako bina katika mai na kengi sa umena nguza kada kong garabati ko esenga ni ndo na kama se daba but it's like it should be a wake up call minta ko ninta may wele tu minta nanu manin na siya ni the weekend ndo na kabaya o sing tu kunya na but just in case ndo me sanda woti minta bango para ba manda kaya the biya daba na da kaba ndo na boss ndo ronga da bakalebo ba antil ndo kuno ka minta do baka raw ni sisinga toka ubi ba ungi ti weekend minta garaba totale na nonda iburu mana tonta kunya nonda zaka tunde konta garaba tiko yana puna utiko kina kito sanando ngutik me kito wasi chukuni tuk ni mistis ko baleto kwang ko error rosar
rawan yung karabi koya rawan ni vivi tu nga wazaka tiko nga wiko kita ndo ba masal ta ba lebo kana automated system ko vivi tiko kina siang so chinin to na po no mo busy special place to go and run the business. You run it from the comfort of your home, from your bedroom, wherever you are. Kaya zaka tiko mantanga when namdulo mani office nga ngor na mo ni break, you can run it from there. Na po nakito ka puno ta kachuin kina ng business ngo. Dala ko may damay take na and we are in control of what we can get, what we can earn. Nalaman yung business ngo kim ning tulang kin marama. Hanyo mengaraba. Isang talindo na lewati ko. Sema na bakataw ti ko bikuan na lebo ni kay karaba. The things that you can get from here in terms of money, na no commission, na kena lebo bakataw chunga biko. Sema talindo nila iko nga na lewati ko. Nyo zaka nga ba kukuha o kana sile mi biko. Kaya binakata nga mo rawata na bula maingwa na amount ko zaka binakenta ka you'll get it. The potential in this business is very huge. Sarna ba tintin takati ko na toka ni rasa turmenikala o merasa melewa na business community or na sa soma na membership fee kito ndo ka chupa wasama na membership fee and na soma merawan in the go deeper into the business. Menta may buli ra kina nakataw ko tale seboti ko mo kila na baleta na products, baleta na company lebo ke mami zaka patatiko. Ono may kilaki na commission plan na zabe koroni rawata kongo ni bunga be kima mina durmelo o klaro na bantin takati ko itoka na wana kima may lewe na kina na business community mo wana kima masoma kini may one for nanya kurumbuin na kinda dala baleta na ni mamirida na bika ya tilo mai na lebu ni kairon rawati watake na mbula era sama mbula takatu erna sa vivi tiko iliu erna sa tiki bona makamen business en la mani community ngo sarawata tu na mbula ngalala kono mbula ngalala ngo ndare de chinga weekend sama tu ngam weekend ndare dan tangay le mbula ngalala bangan to ni sa ebe bangan bagni baka vengwe 55 60 65 antangay le mbula ngalala tu sa malumutu na yang tatana kane wale kito reda ni kito mereda na laman business go tamata na turanga marama da robo ngone leo ko so seranga mbeke rosa ngabulu bakadada so seranga mbeke tolu sanga bulu bakadada so seranga mbeke basa ngabulu bakadada rasa mirawata to ng bulang alala ko serang bulang binakatunga sa tubera na time freedom era mengarabang ng business go era bangat ta kana automation ko bakarute kito meke mamivivi baka kinan ni business banget takatunga na yaya baka libo-libo ko sa tunggo weekend. Kita dokati ko baka wasama that we are living in the digital era, technology. Na baby so sala ko tuminungan ko it's on doka baka lewo it's gonna get bigger and better. There's no going back. And dala ko batake na ngaunan ta may tikibunan ng business na internet space online. Let's leverage the internet space tungko na may leverage ta ka na automation system. Tiko na nito business community tuki na nabibuki. Sa kito tumantangan ko na nito kito sa vivid kumi ng darong ati kunuilena ko sa tul na mbaki. Kiro ba tike yan tiling ko kiro sa roba ka na mbaki. So this is a legit business. This is a legit business. Kaya baka because baka titingati ko nga turmenekala mama hindi kaya vai turmenekala rone bitar may bi ko nga ko sar tingmikin ngor. Me baka salatiki ko na zaba na kala motora meron yo durmay kinelom. Ya usana sule sarmanda ng gobyerno na nugitokan yung sule liube buno ilana na zaba nga naulutang na numatiko ko me bosa kinabiken tani ko ni beran yung kay sule ni 20 libina ko le buno vinakavale vulia vinakavale na bioseti ko na matakani ko bidangan na ulutang lalayo na binakatamo taray na matakani ko kau kilani na mabibaonggete ni kina bibara ramatakina singini ko membalata na minitong bisnisi bakasawa seti ko lia da satungo na digital era ondo lebu nang na bungkarando watataromai kim nindo langataka ni sarongani online itarong is it safe is it it's not a scam right?
Di sarin sartungan ini kitu waseti sakito ziti korona mbaki tol mbaki bisnis kit ngo sala woti tigo wol mbaki itu sema tiko ndona business le ndona kampanye lima sanga wol mbaki kenda rede ibiti na bon mo le ngono kenda do bazuru la ibiti en le ngono kono ni bazuru la ando baka samta kan dona singa ramai bosa korni buli awa be tarong na taro ndona taro be tarong berto vida mbaki do sa di tigo mekin batangon ini biar mereka temu batu tu bataka na nurto yang baki nurto zizi na bonon da bambi te tikino de labo bataki na kon na business kito wa filipata sa sibit ko sali mising ulan baki ko na baki saudi sa reda sarbar tak sartu ngabi kan na kena trustworthy na business kito me di bakati ko kito also kito me barta katiko na mate kito na bengo na keve kito sang ni buni tiko na nito post na nito social media account kito lako may nabingo na kaya may kito may bibaram tagi. It's the digital era. Wasya chuk na matak ni kota nga baleta na online space. Kandar sa nangona may diang ukinaya na ni COVID, school went online. We went on Zoom. We used the gadgets. Era nangona kaya ngor vanta kana gadgets. So what's new? Nakango digital era, digital space is here to stay, whether we like it or not. Kung weekend dali tukuna may na 666 na daba sianga na 666 na daba na kena ngono kendar nuntur bulbalo kendar na barte kendar nga na baikanga sa tukuno tinabos ni kalu yan online space at tungo yata ka kina nabunaw yata ka kina nabunaw so nangoy nanguna ya till today it's happening so we can go online church I attend online church singila ko na nando na baliluto from that time till now kung ano yan, bisinisi, lako ke, na boli-boli takir na big company libungo, nakangay ng weekend, may ka ba na research. You come in and do your due diligence, may research, may reda may, di na tiko na karto tukuntik na maramang go, bunga na lako mayer na tukunan go, na negative, iyo. O iko sarang pataki ko, kaya baka usawan, di takayalo mo that you want to do this business, you'll do it. Endo na maram lako may nanoa, madasawa ti sa may imbita mo ko na nung account na na ilabo ni tik-tik book, baleta nimbesta ko e mena vanta katiko kena bichunga ke ana vanta kachunga esam tres wata kasaranga mo ko na naglaban no tiktiku na no la ko mai sain takana no na pepa ni ko sotal na kanto don mena bita mai me kay na kati mena banki ge bango ko no bos au sinkila na ka na kango para el camin au sa kolo take o manda ni loma o da ka na kango but ni kila yi ko bunway you sa da ka chukuna business ngo you liking it and I want a change in my life and my family va sartunga ya ibiti bikenda ron chingo ibiti ke sarao bindo ya metukuna medhabuta na bosa ya ngasi ni buli Awesome. ngasi ni buli ko ya kenda klator ngasi ni buli ko raba buli dirtu na lubenda menga kaya ko na bosa ngo au singi kala na bonongo na online space au sa kolo take o mandanga ni lom na takaba na business ngo kala ndon kan go baridi ko o babi ni binakatak so I want to encourage us today, let's take this seriously. Na biso mi ko tukun chikolia na kena bermai no ko biso mi andon ela kon don ngamai andon don mengela ko na madongo biso ta korto na avenue la ko na mada saudi yo ya no ko tubu bakatu sa tukun avenue sana bermai usi barabika ba binaka kena business take mo kana pag sa tingmo na business blessing ni business we don't have to wait for our pay ko ya ni binaka na mo mi zakawa indo talena no ni side hustle if you're still working, if you're running your own business, come and do this business. Kaya di bakin business cuma nga, may ka tala digital business ngo. O yaw sa wasa cuma na December na pagsawati, o sa dakam cuma na digital business ngo. Wando la butunog clinic, o songo, o sa dakam ngo. Na startup capital ni clinic is serious nga compared to this business. And the clinic I have to be there all the time. And you're like na tugma mo rin. Kongo sen. O to ka nga ibale, o dakam to ka naman ni rin ko ni cunga ni go ibale. Nirating ko na long at home and doing business right now. So we can na sarti ko kere menda sami da kaban to na nonda business da kuni bara rabi and da kada chik saru to chingora na da kada sala ko chumay nilabo donu da meda kaban talen dono da business. O so ase chungan di sem baksa tini bakin go no binakata. Mo sa tiki pun tal nga nandona nongo. Dua seru na nongo traditional business. So that traditional business I'll be starting it this week or next week. Yan, awasin iba tu yan anong kubakasama. Na business ko na training na vuli na biwa siki mamindo midakaba ba business uno sila mo go bahan rata ni mimbakasama miki midakaba yan so nakabango.
Otherwise, eu não numa tunga. Nunca sonho punya wai saru teu tu. Katun cuko lihat. Senga. Na sonho punya wai senga ni beruti. Sono ngono sono punya taringo me. Kento biso mina magango. Se madan no singa dava. Da mai da kama endo na bisini si moi como kunya tarong singa dava na biso. Si be kila la komena biso mi se senga. Bakando na maram ni tsena ko kero da kabat. Ko singi kila tu. Sale mada tarabat sa biso mo chena bakana mada soti. Magango kero la ko limpito ko na kad gereza ko ni extra no na. We had our pay last week. Wango kito na kaibiti siya kasi para mabiso mi kito sa sangato ko mikila. Ngo na da para biso mi. Wango yes my sister, the pay was last week. Ko sinya ni sangato ngo ni kila ko na biso mi sini be kila. But ni sa chiku bi ko sa le chiku bi ko. We can dar ni to okay na sini ko. Let's come in and do something better, something smarter. Bermeni biso mi mala sawati ndo tun chiku balebo. Kendar siren control tak, but ni lawat nga naman tu, lawat na Ministry of Finance, na kaya nakabitiko. We saw a system, we saw me, sabi na go moving forward, sabi na but it's a wake-up call for us. We cannot depend on somebody else for our lives and for our livelihood. Lako may kinana ko pandemic, ulusta ka ng kutakataka. I had to struggle, but thanks to this business and thanks to my family members and my friends, they helped me. Sampai di rumah tunggu dentro na pandemic. Hit talaga na pandemic. The online space and the online business is the best business for us to come and do. But ko Congo nila na lockdown, so song Congo na didinga. So let's check this business out. Let's come in and do it. Kung maramo tukun kaya matakani ko sampai nakatalmento ng giri. Sa ando sa dito katal chuka ng bangi. Mili ko Manila, may kituloy sotan ko na tinkaro nando na kalok. May sental kinando na phone. Go kay receive iba muri kito may natolo na bakisa chupa muri chupa may. Now they're getting the money, sabi so chupa na mindset. Yo tiki mo may na mindset skeptical. O da ngayon na toron. Business hindi na siya. Tono mara motorin ko elos tal sa chupa mo business ko. Kito ndo live bat. Okay ba ngayon ko ngutarbi ko ni sa o da nga labu kitaro ni may na targo. O tuno ba wa ikolo tu chupa man siya. Iko masu chupa dapat tu chupa ko na kalu. Because this thing is real. This thing is na singra bando kita maram ko na singra bando ni kita may barta ka chuki na matay kito. Kim ni na chuki bito yo tingo ay dombati o barta tungo na matago. This business is real. Come and do it. Durang ay ko sar chuki may kinagori. Red sta may kina, taro may kina, may take one business for 2025. If you haven't planned anything, start planning today. Pinakabali mo Lia, Pinakabali mo Pinuwailana, pinakana bimbolay, tiko may suba, and singale ni kuha kerondo maruta kapatike antili ni sama tiko mayor to ni ndo tiko ya ningoe monota ni bengana bonnes ni boroboro tiko kina. Au sa ker menda yanra da toro mai na kalawa. Ondo bi walita ka beso na nugitokan. Na misingo pero to man tanong ni teu kerto sa ti kumay non. To na dumangar chengango ibalengo kenta tungor to milyon na ti kumay bit. Pero na sa ti ke bunar sa ka te kira sa raw kalili besar tungamay from home. Don na taboleng sa chikita lang may sa sema may ng business ngo. Pa may ngo ko ebe ang gas ni politiko ko kuno ka tabale. Au sa reda ka tungo sa bango. Ada batalan beta na lagu balang. Balang nga sa tunggo. Yan tahu dako. Na kila ke man kito abi walita ka chuko sember ni kito tiki bugulay mo Kuma dana chuko ngo balang na we miss home ang bulang ato may bit. All the time. Sa kito reda tiko naka kito sa may garabatiko kito sa maro tagatiko. Dapat ko hindi ito na business ko sa la ko may weekend meron yo chingan sa dalo ko yan ibit. Minta kwenda taro kwenda chuko ibala ingana non dalenga taka chuko na kamenta bulakina dalenga taka chuko na bono mena lang mikino nda sen baleta na business ko ko di nga mena sini probura ta bet kikin. You take it with you wherever you go. So if you are living overseas, start your business nangona iko sabi at talabi kina mo sa lesson nanda kauta batake ko na non business already di ba katunga may bit Ano ba lebo? Sana sila sar nang ono be antili mena batabarangan ito be seni kuha na bali antili. Pinakabakalebo Lia, pinakabakalebo Lena beke muni na sarsar, raw sa daw pinakasar na maramang ko na siya pinakainda. Nakake de monikila raw sa baka madalatak.
Saba ka madal texra na po nuwa toto kaninda mi tikin gori loma ni bale mbeka. Sio tiko na ite sio ndanda beto ka numuranda ni bale na beka ke de mokila. Endon mokila enda ro saba ka madal binaka kinora wa madal olia toto ka sarne baka madal mai biti. Na singa binaka enda uba rongo di bunua ile na toka. Weke muni na sarsara u ndambe toka nga ungai baka samataka. Na lava talembe ka evo mo baka madala taka saba ka madala kina na maramango. Ko sa kau ta sarnga mo ko ko ta sarnga ne ko na be ka ke ko bata taru taka chiko. Right there we ko. O iko yau ke enda se daka tiko bata kito na chingo kito se daka tiko. Kento na ngona binaka mi ko mai tika buna kina business ngo na ngona sarnga start now. La kaba kina ndo na baka tule wa binaka. Maleta ni serawa tika ngori na veka veiko mo mai tau ia butaka kina business ngo ni konge milo mi kona bina kata mo mai vakaba ilo mango indo no mo investment. Wasa bina kasarki no lena tuko no kwaya. Ni ndo sembera mai nangona ni bisomi weekend na itu ke ndo maramo daka katula mai video ndo tuko na bakabunga. Sembera nangona ni bisomi bunga sarando kenta bisomi andai sembera ngamen na bisomi na vidon kalok ngai kan bisomi. Right? That is sad. So na kaya wa lako duruma mai au bakan dina taka. Right? Bunga irtu kuna bangu sama lekan dino irna chumengo ibala. Nyawara ni bina kana tu ibala. Entang gila mai ibala ngabatangan sinra na bekanta ben kata mai viti. Na ilabola enta di batungo santa ge mai tukina go ibala. Nambula na todo ko ni bika enta bina katetiko la mai nonda. Entor ka be bakan de takikina. Yo ka hiko entua o bina kata endua na ngauna. Mukaku ni nei check tiko na bange, mukaku ni wara ka tunung paycheck. This is an opportunity. Kala satu sarangango endua naka. Ni vakabakina no muni vakatulewa. Na teke buya ni na kila kitondo tuko na bakabunga, this is not a get rich quick. It's a long-term investment. Na no mo bakatulewa sambimbi binabeka bango. Senda kay teka muna chungo na 2025. Nakaba no mo bakatulewa na 2025. Kaya ko sa di ba kin business ti, kaya ko sa nakatiko pinakabakalew. Yun doang nga nakakito recommend ka tukin ng business ko because sa tukuna olya iko kutalaba taki ko ngarabalaba taki ko ng business ko na wala tukin. Kaya bonto hindi ni rabuti ko mantanga mo tako so tiko yano iko sera ning garab ng business ko. Right? Nasinga rabangango mother sawoti singa dawa ubondo train to aya usin reba ubondo train. Ubondo train tike mungay tale baka 2 hours ride aya mungay muniskova. Endo talanga ichiko na laman ng business ko. Pero binaka ungai sartu manisko bikoa. Na loman in business ya na lebu ni kanin business ngo da kabatu loman ni train ya saba ngaya. Rede mandara ken totoka. Warin tantambe wada tu o don tambe tonga utor mo talebon. Au sabi da kakatu loman ngo business. Ang gay kele ni san kando kerongga ni nangon kerongga ni sota kina bata na ngone tangan ngo kerongga ni sota ichiko binalman in business ngo utu kuno biko wow nakakede post gitu ngo reda katumelo mani train reda na totokan in business ngo tali na may dili baka ng business ngo baleta baka buliliken na no mo baka ngata no mo binda na no mo ngauna waray nindo na ngauna luto baka da reda binabunga daw rato ka bango ni respetam nga bango ra ngay laki ngay scroll to ko ira na Facebook kaya waray ngiriti ka angon ta vital note bunga na ngon na vital note bunga tal nga ngon na luto dala na bosay kila bunga ngon na ni bakalele wasartum ba kakina bunga ngon na tikong ko endo na kanay wali ni be ka kevin gori waray talindo tal ngon no bakalusio sa may dakaba to ka endo na kango Aureda ni saro be bakan de taki na singa binakain tayo rono maramango rosa tukuna ni bike muni nakatodo yo kendo na ka barita ka bike muni na buna lebo kito we recommend this business for you baleta na kay uman yan loman in business go esa bakaruta ki kere saratunga biko baruta ki bikito nito may droma bakaruta ki talanga biko kla
Niko dhuru mai loma go kito sanda tukuna vakavunga. Niko ngai mi loma. E vakaruta kibi ko, it's a tested and proven system. Iko warin ngai mai, iko ngai mai vakasasangam bulay loma go. Nakatodo ko mamay na kabesa vakaruta kibi ko. No muy tabi ngau iko ngai mai bulida isana go torna ka bulida bita na buturarani bola mata se social media platform dava iko vakamuria. E vivi tarai no ko na be sai burubura. Vira queda na be mata na be sai burubura. Rega na ken totoka. Nangona talang ngai baru tek mekina system go saba ka ro tek bata tu mai kyo kenda tamata ososo. Kyo kenda daka. Rega saba ka ro tek tu mai lomang kono automated system ko sa minga raba tu bi kondori wasile buni daka. Dua ngana tikina lele ngai nomu. Orto sa tarara o tu mai bi, orto sa manage taka tu mai bi kono katodo. Oi kono mi tabi you just come in and apply it. Reda bi kemu ni nanond. Ibunga na kau be baka mo be serra ka be kemu ni reida. Isang bimbi nga be kemu ni monitora na mata ni dabu kalau. Just take the first step. Ni mata ni dabu kalau ngor ko sinikilan. Dia mata ni dabu kalau ngor na may bisaw taka numbula. Reda na mata ni dabu kalau tora mandanga bati ko sinisoma kinendo na ka. Kla? Daw bunga na ngau na nando tu na to be obedient. Kla? En bimbi mendando tali rawa. Tata kaba mandanga kinendo na ka. Turun dengan ni mata ni dabu kalau dhuru yan. Wakan dikeba mandana daban di na ratukuna tiko irna sama diri bagin bisnis ngo bina online na online business ngo. Sabo sa kinole na be kemuni nano saba madal ta ko satu ilo mango indo na kambani ko kenda mi semati kenda kin se adana bega pertanya we affiliate ourselves with na company ngo has been running for 50 plus years. Right? Ko saba kan de te ko itu nang buturarani di bakin business. Warai ke nang duringa mentawi ko ngemi ke waran tabra business ran tabang awi ko nung baka level. Right? Ang business na sinra bakan do ni go down the drain, no. E nabaka tau sarang abi kung ano mo may rawa ka. Wina paycheck kung dando wara ka na ba malawa, baka yala lang akin sa kilatula na kaya boleh may bina paycheck ya. Bida na kaya desaw. And sa kilatula, siyempre mga na iturme na paycheck sa ka na calculation. Ni saw ni rent, saw ni bill, saw ni kango. Okay, na kaya bo ang gongong ngay bina kango. Batu yan na nandambula. Right? Wina kung may duroma ng business singo, baka tau tiko biko na be kai ko may taure sini baka tau biko batawi ko sini taka be indua o iko nga bataki ko your consistency and you being persistent raw kinabi ko may rawata na kalele wilo mango right bunga na kau be baka rita ka be kemo ni yo do nga nakanga me utukuna nga sa toto ka na may vivi bakin business ko baleta ni kenda tiko mandanga binalman ni business ko iko sabakan de takatu that you will reach that financial freedom. Ninayado may nangaw na iko na sinay-check ti ko binano mo bank account vida na ilabo yung tabo chike vida na kaya endo dun may sumike. You know what? Iko sana nga tubi ko nangalala tora kango sumikango sumikabia buwanto wang gabuka mong ganda na sa iburburongkay. Right? Kendo na lubiyong biya puli pa ilate sera basa angkay nga. Amen. But isa nga italini, vida na kini sanggor ko ka o kendo waya. Vida na kini sanggor. Vida na isa ni bulpela tuong ko sandon robada na undol na wow sa sinra sarangangor saru saulew. Waray ni saulew ya na kini saundina just because you and I cannot afford it. Right? Balita nga ndoro sinafot takaraw kendaro do tukuna to ni saulew. Waray sini saulew ya na kini saukandina. Ame matatati ko weekend. Meado maindo na nga uno iko bata kaya wo kito na maramango. Nga isota isa sabi na kandi na may viva king business. Una ba ikaw na no mo baka malalata ka na singa binakainday. Na online business ngo. Au baka bauta mesaya do nga ikyang batarusaba matalabi na karon nung ito kani. Yo tur na ngono binanga mo baka binakabakalewe kemuni kada ndo baka mureto man peta ngo. Beke muni nanto reda vango ni kito live se nito ndui videos mtanga kito da ka you iko ndo sulia na ngau mo tu baka ndo mo baka wrong mantanga indua na kalebu kila
Iko sin kila ke iko indo barronga enda indo ngana ka wet kuna biko. Ke sa tiki ni loma ni kalau ni iko ndo mo duruma na business ko se bada bana ngau na balabo iko mai duruma iko na durunga. Italia manda ngani se sinti ngor ndo ne labo. Aida? Iko na durunga. Receive ta kamba to iko na durung baleta ni iko ando nunga mo mai dur. Ke salawa na kalau ni go indo na ka. For you and I to alleviate poverty, bina nondor matu bale, ndor ne buka bia ngai biti, bina nondor bi kor, bina maten tu, bina beba no enta tiko kena, iko na durunga. Mai bi eu ngau ile na singa bina kandai, bina kabale bono muni ngauna, au sasulia tale be ilia na ngauna, bina kabakale. Na vale vo antili. Pinavaleu beke menina varong tiko mai o nita kani nina beba ungeti na bebuke besona lama taru na buku ni ka baleta na business ngo beke menina varong tiko mai ke baka bia so tala na ka bet iko register takangane dama na website tabule sarmo sarava na web na varotaki na web nango endo live tiko bakarua na be mazawa kongo na sing dona ka soma kino register nga merawa ni mbiwi ni na no email na link ni web na ya kwenda live tiko na be singa tu siti na singa ni mataka ukla ni buke lulu tiko mai nonda patake na be singa lotu lebu be keto ke tu siti lotu lebu ke baka tiko mai nonda na be buke lulu ke na be barombuka saraba rawa ya nimbera nyonga zakabana na mubaka tulewa ke osavia titombu sarna na mubia kilana kambala tan businessi sana ngandre bitiko kiamo na soma na no membership fee mbaleta sona wase ni baka madhala ni business ngo ko na kena ko kambi mbisar non retiko nga rawa ni ra access tak nga na members ando tuntu bangon sana bonna ndo lakani kina for members only so iranga na members ni business community ngo o irana soma na non membership fee rawa ni na access tak na information ya so ke baka ko binakata ya soma na no membership fee na sa so mini nito membership fee senga ni baka ngataki na M-Pesa se Western Union senga ni ndo talanga na ilabo kito na handle ta ko kito ikona entatakanga na mo card details so sambimbi tikina metiko na mo visa card sena na mo mastercard merawa niyo rakaba na mo sosomi online ke baka iko ndo sando boli tiko online baka na Amazon sena so tale na kambani baya mo boli tiko na yaya online basar ngaya na kene wale nga ngono may soma kina na mo membership fee nimbera ni kito zaba ni kuwa o biabi baka na mitalanga weekenda samba teke bungo na mbaki sarna mbadhi zaka tiko irna medha na online space mera be baka dhani sa baka wasibi mera baka ngataka tiko baka taundondono na yadha ki mami baka ngataka tiko na nema mi tamba kena nema mi post era create tiko sona business sona Facebook account fake accounts on social media on Facebook merangai sangati ko merarawi labo may bike mo ni era laus takati ko na soni tuku ni business kanga ba lalamati ko kinani so weekend tasaranga na wani tukenda may sikalutu tiko bera kelas anton me ado menangon ngo kenda santon turmanda ngai menta kindaba ke baka hindu kela ela suti ko mai soni tuku mbitu yani me bango bita maintonan rau o chero sanga bula kabane aua sana mbiweni biko intona ndona untolo se rono untolo soni tuku baya santon menta kilanga ni sanga nindina nda kako ni sikalutu tiko bakarawa virango chang saranga tuku no ira bita mai bana M-Pesa nambango raroni rabanga takatena kito itamba rasar tunga ni rabaka ngatakana kito o iko nga mona dakabana namo bakantindi ke bakate kiko ke rasar nga nyongiri tiko ya mokila o kwa indina ngori kwa tamba chigayani sesianga batale bana ngono irasianga ni rana biatara nang gir na ulum baleta kamai baleta kito nindu ebe tartar mai ebe ngir mai kito na ansa yani singdona kame kito buntaka baka kai tiko bunu wilena we have nothing to hide. That's why we show our faces. Kito bebar takati ubike muni ningo indona kandina.
Singira ni kita may parte kita tiko pango may kita maybe bakadala itiko because we have families too, we have friends. Singa ni kita ni benakata may kita kambura kata ni ndona tuku ni business last taki. Ya kita ni taka ni na bakaburi bakasa mabikenda seteke butik ngona mbaki bula January. Asanta be mama takatali mengona bula January you can add this to your New Year's resolution, start a business this year. Take one and done business, something that you can call your own. Nom. Balata mo daka. Pagka tentu, siya daka na company, siya ni may nom. Gore na nando atale, and you can be replaced anytime. And the reda to santa pakan din to. Ada matanga bir na minister. Alewa nga prime minister veng. Ada man daka. Ninda daka tiko bindo, and alewa ito around the baka sa sumitaki. Yan yung mengkarap ng business. It's yours. Wala italalawa. Gona ng business. Aulewa nang uno dakabakin. Aulewa nang uno dengkin. Aulewa o de upasta kakin. Nang business aron upasta kaberto nang wani. Namuda kadaka. Ando kaba kwa soma. Wala manindia ni company ngori siyo CEO siyo minister ni matento. You will not be able to pass that position to your children. But with your business, you can. Da may tek mo kada nito butumbo da may tek mo nito na karon da bita to kami berna lubenta. Ya sa ko may bakaya may bikito ni kuwa kito na gay sa tatality kay ni Ken na klane ma domingo. Kito sana kiti ko may bimadawa. Nangona batanggo kito nando bi wasiti ko kinay. May bikito nga may pili nga go Canada until may California wat ke bunyo ilena may viti. Kita sana baka mo detalye ko yani binakabale na namunindo beto ko niti ko may ni kalunga tatiko ni mode. Ni mode.